Assalamualaikum, salam sejahtera. Ini adalah Dialog Tiga Penjuru. Mulai 1 Mei akan datang, pelitup muka tidak perlu digunakan apabila anda berada di luar. Tetapi dalam masa yang sama, ianya masih lagi digalakkan. Scan QR MySejahtera nak masuk bangunan? Tak perlu lagi. Malah, kita juga boleh berjabat tangan hari raya nanti. Di sebalik kelonggaran ini, adakah bahaya masih ada? Itu perbincangan kami pada minggu ini. Menyertai kami dalam dialog Tiga Penjuru pada minggu terakhir sebelum Hari Raya Aidilfitri. Kita masih lagi berhadapan dengan COVID-19. Saya bersama dengan Profesor Datuk Dr. Rohaizat Yon, merupakan Profesor Kesihatan Awam dari Management and Science University yang merupakan mantan Timbalan Ketua Pengarah Kesihatan Perubatan KKM, digelar sebagai Panglima memerangi COVID-19 satu ketika dahulu. Profesor Datuk Dr. Syed Muhammad Al-Junid Syed Junid merupakan pakar perubatan kesihatan awam, polisi, ekonomi dan pengurusan kesihatan juga bersama dengan kita. Dan juga Dr. Diki Budiman, pakar epidemiologi dan juga kesihatan alam sekitar dari Griffith University Australia juga turut bersama kami dalam Dialog Tiga Penjuru pada malam ini. Profesor Datuk Dr. Rohaizat Yon, apabila Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin semalam dalam sidang medianya mengumumkan 9 semakan semula kelonggaran SOP, banyak sekali diberikan. Dan juga kalau kita melihat kepada era peralihan endemik ini juga yang ditunggu-tunggu oleh rakyat. Paling signifikan dan juga paling ditunggu ramai ialah pemakaian pelitup muka. Malah kepada mereka yang dijangkiti COVID-19, ada juga kelonggaran selepas 4 hari. Kalau test semula dah positif, boleh dilepaskan daripada kuarantin. Scan MySejahtera juga tidak perlu. Di sebalik kelonggaran ini semua, adakah bahaya itu masih ada? Satu soalan yang amat ditunggu-tunggu oleh rakyat, adakah ancaman itu masih ada? Saya rasa semua tahu ancaman varian baru memang masih ada, sama ada lebih ganas ataupun lebih lemah, kita tidak pasti. Tapi kalau kita lihat perubahan daripada varian Delta kepada Omicron agak berbeza. Dan apa yang kita lihat tadi, melonggarkan sekatan adalah berbeza dengan menamatkan sekaligus sekatan. Jadi apa yang dilaksanakan adalah melonggarkan sekatan secara berhemah. Kembali kepada soalan Encik Piti tadi, adakah ancaman masih ada? Kalau kita lihat contoh endemik yang lain, katalah kita lihat TB, kita lihat denggi, malaria. Soalannya, adakah ancaman masih ada? Ya, ramai yang masih mengidap TB dan juga meninggal dunia akibat TB dan juga akibat denggi dan juga malaria. Oleh yang demikian, ancaman memang ada. Apa yang kita perlu adalah pemantauan yang berterusan. Pemantauan yang berterusan dan sentiasa perlu siap siaga. Sentiasa perlu siap siaga melihat data-data surveillance supaya tindakan segera dapat dibuat sekiranya terdapat varian baru muncul atau terdapat tekanan pada sistem kesihatan di Malaysia. Jadi kalau saya nak kembali semula kepada tajuk yang dibincangkan tadi, yang dikatakan oleh Encik Fitri, saya mengatakan bahawa mungkin saya boleh memberikan mungkin 10 sebab kenapa kelonggaran itu diberi. Pertama, ini adalah kelonggaran bukan bermakna menyeluruh. Bukan menyeluruh langsung tak payah pakai. Jadi kelonggaran ini terpilih dan ada tempat tertentu yang perlu pakai dan ada tempat tertentu yang tidak perlu pakai. Itu adalah yang pertama. Dan yang kedua, kita berada dalam fasa peralihan. Kalau dulu pandemik memang pakai mask, pakai pelitup muka dan sebagainya. Sekarang beralih. Beralih maknanya bergerak ke fasa endemik, tapi belum mencapai fasa pandemik. Itu yang kedua. Yang ketiga, mungkin kita kelonggaran itu diberi berdasarkan kepada program vaksinasi di Malaysia yang semakin hari semakin meningkat. Semakin hari semakin meningkat, walaupun belum dapat 100%, kalau kita lihat kanak-kanak perlu meningkat, walaupun agak perlahan, remaja, kemudian golongan pekerja dan juga warga tua dan juga booster. Itu yang ketiga. Yang keempat adalah kalau kita lihat kes harian semakin menurun. Kemasukan ke hospital juga menurun. Dan yang keenam, penggunaan unit rawatan rapi. Trend itu menurun. Daripada dulu terus menurun, ICU menurun,
Dan begitu juga kematian juga menurun. Dan kalau kita ingat BID, Broad Index, iaitu kematian di rumah yang tak sempat dibawa ke hospital, Broad Index juga menurun. Dan saya rasa satu lagi sebab adalah yang ke-9, kesedaran rakyat kalau kita lihat semakin tinggi. Kalau balik kepada dulu sekarang semakin tinggi dan menyebabkan aktiviti kesihatan awam kita di Malaysia semakin mantap. Dan selain itu yang ke-10 saya rasa alasannya sebab kita berkongsi pengalaman dengan negara luar. Kita berkongsi pengalaman dengan syarikat Eropah, Singapura dan negara-negara lain yang menjalankan pelbagai kajian dan tindakan di mana tindakan yang sama kita lihat dan mereka sekarang ni satu dunia dah lebih mengenali tentang virus COVID. Ya, kalau dulu virus COVID ini kita tak berapa mengenali. Ya, sekarang kita lebih mengenali sifat dia, tindakan dia. Kita lebih mengenali protokol rawatan dia. Kita lebih mengenali ubat dan antivirus. Jadi saya rasa sampai masanya kelonggaran itu diberikan, tetapi secara teratur dan secara berhemah. Kembali kepada Encik Fitri. Doktor, mungkin kita dapat fahami pengalaman mengambil sedikit pengalaman yang cukup berharga yang Datuk Doktor terlibat sekali dalam memerangi COVID-19 di peringkat awal sekitar 2 tahun setengah yang lalu. Pada ketika itu kita tidak mengenali COVID-19, banyak perkara yang tidak tahu. Dan juga keputusan kerajaan juga diambil yang sangat berhati-hati, sekatan sangat-sangat ketat. Tetapi untuk menuju sehingga ke hari ini, kalau berdasarkan pengalaman itu dan juga melihat dan analisis apa yang dilakukan oleh Kementerian Kesihatan hari ini, adakah ini satu keputusan yang mudah dilakukan? Adakah ianya adalah keputusan yang bersifat populis ataupun berdasarkan fakta, data dan juga kajian saintifik? Ini satu tindakan yang sukar untuk dibuat. Ya. Cuma pada era sekarang dengan adanya internet, dengan adanya IT dan sebagainya, kita berkongsi pengalaman seluruh negara. Kalau saya nak lihat pada masa lalu iaitu SARS. SARS adalah satu-satunya wabak pada masa lalu di mana seluruh dunia berkongsi pengalaman. Jadi ini bukan satu tindakan yang populis seperti saya jelaskan tadi. Ianya adalah berdasarkan tindakan saintifik. Kalau kita lihat dalam British Medical Journal pun mereka mengolah perkara tersebut. Dalam Bloomberg saya membaca di mana mereka mengatakan bagaimana tindakan yang perlu dibuat. Jadi memang dibuat secara berhati-hati. Cuma sekarang ni tindakan dibuat lebih secara bersepadu di mana mendapatkan input dari berbagai pihak. Kalau kita lihat pada masa lalu kita menggunakan slogan whole of government approach, whole of society approach. Jadi begitu juga sekarang iaitu whole, everybody, setiap golongan, setiap rakyat, setiap pihak perlu memainkan peranan masing-masing. Profesor Datuk Dr. Syed Muhammad Al-Junid, kalau dapat saya ajukan, terima kasih Prof kerana sentiasa bersama dengan kami dalam tempoh 2 tahun kita bercerita mengenai pandemik ini. Tetapi dalam masa yang sama, menuju dan sampai ke tarikh hari ini, kita masih lagi mencatatkan kes COVID-19. Tapi tahap kita beradaptasi itu sudah berubah berbanding dahulu. Akan tetapi dalam aspek virus seperti COVID-19, akankah ada muncul varian baru? Dan juga betapa sebenarnya dalam pandemik ini, kita perlu melihat kepada pendekatan itu secara dinamik. Kerana kalau dilihat kelonggaran pemakaian pelitup muka di negara-negara tertentu, di Eropah contohnya, ini bukan satu perkara yang baru, sudah dijalankan ataupun dilakukan lebih daripada 6 bulan yang dahulu sebelum adanya Omicron sekalipun. Dan ada juga konflik di situ apabila varian baru datang, penularan begitu hebat, ada juga desas-desus dan juga debat adakah perlu atau tidak pemakaian pelitup muka. Dalam konteks kesihatan awam, pelitup muka ini bukan semata-mata untuk pencegahan COVID-19 tapi penyakit berjangkit yang lainnya. Bagaimana kita perlu melihat pelitup muka ini secara holistik pada pandangan Profesor Datuk Dr. Muhammad Syed Al-Junid? Ya, terima kasih Saudara Zulfitri. Jadi kalau kita lihat pelitup muka sebagai suatu daripada elemen untuk pencegahan, ya, kita lihat WHO di sekitar tahun 2020 beberapa bulan selepas diumumkan bahawa COVID-19 disebabkan oleh sejenis virus, WHO juga mengambil langkah berhati-hati untuk memastikan bahawa elemen ataupun pencegahan menggunakan pelitup muka ini dijalankan. Sehinggalah terdapat bukti-bukti yang jelas mengatakan COVID-19 ini disebarkan melalui droplet. Barulah
diberikan advice ataupun saranan kepada negara-negara untuk memulakan. Pada masa itu kita menghadapi masalah besar, iaitu sumber untuk menyediakan bekalan bagi pelitup muka itu tidak banyak. Sehingga kan ada negara-negara ada berlaku masalah di mana ada black market dan sebagainya. Kemudian alhamdulillah selepas tindakan itu diambil, maka dia telah pun diselesaikan dengan industri yang mengeluarkan pelitup muka ini. Kemudian ada juga industri-industri lain yang terlibat dalam menghasilkan ventilator dan sebagainya. Jadi pelitup muka ni terjadi secara saintifiknya dikatakan bahawa kita boleh mencegah penularan COVID-19 ini sehingga 70 ke 80%. Kalau kita memakainya dengan baik. Bermakna kalau kita memakai dengan sesuai dengan seperti mana yang dicadangkan, iaitu menutup hidung, mulut dan juga dagu. Ada yang kita lihat ada yang pakai tapi kemudian menariknya ke bawah. Ini tidak akan memberikan apa-apa kesan, setakat pakai untuk mengelakkan daripada tindakan undang-undang dan sebagainya. Tetapi kita harus lihat bahawa ini adalah merupakan langkah tambahan. Dan apabila kita menuju ke fasa yang dikatakan fasa endemik, maka diberikan kelonggaran. Tetapi saya lihat apa yang diumumkan oleh YBKJ kita mengenai memberikan kelonggaran tadi memang sesuai sekali, kerana kalau kita berada di tempat yang masih lagi tertutup, ya, di mana ada kemungkinan berlakunya penularan, maka eloklah kita memakai pelitup muka ini, kerana selain daripada COVID-19, seperti yang sudah Zul katakan, dia juga dapat mengelakkan daripada penyakit-penyakit berjangkit yang lain. Jadi ada kesinambungan dan juga multiplying factor di situ. Misalnya satu lagi penyakit yang amat berkaitan dengan COVID-19 yang mungkin mempunyai cara jangkitan yang sama adalah flu. Dan ini terutama sekali bagi golongan yang mempunyai risiko tinggi, yang mereka umur lebih daripada 60 tahun, mempunyai darah tinggi, kencing manis dan sebagainya. Jadi ini merupakan langkah yang baik. Saya rasa ada elemen populis di sini, kerana ahli masyarakat dah tak larat lagi nak pakai mask ni. Mereka menghadapi masalah kita panggil pandemik fatigue, ya. Jadi terutama pula apabila diikuti dengan pelaksanaan dan juga tindakan-tindakan penguatkuasaan yang tidak sekata. Ini masyarakat kita agak kecewa, kerana apabila mereka tidak memakai pelitup muka, terutama sekali di tempat-tempat tertentu, mereka diberikan kompaun, manakala ada pihak lain tidak diberikan kompaun. Jadi saya rasa kerajaan memandang perkara ini satu perkara yang penting, dan dia mengambil tindakan ini selain daripada berdasarkan kepada elemen saintifik yang memang ada. Ini merupakan suatu daripada tindakan. Ada juga elemen populis di situ. Yang perkara yang kedua yang saya rasa berbeza sedikit pendapat saya dengan Datuk Razak tadi adalah, Datuk Razak mengatakan bahawa masyarakat kita sudah pun mempunyai kesedaran yang tinggi. Saya rasa kesedaran ini tinggi mungkin tidak secara berterusan. Kita harus terus berikan pendidikan kesihatan, kerana kita lihat masih lagi ramai yang tidak mempunyai rasa tanggungjawab untuk membantu bagi mencegah penyakit ini daripada diedarkan. Kita lihat ada juga yang menipu dari segi apabila dijalankan ujian test mereka yang dibuat secara RTK tadi yang positif tapi dipalsukan. Jadi masih ada juga ada elemen-elemen yang ini yang perlu kita sentiasa berikan perhatian. Kerana tingkah laku masyarakat, mengubah tingkah laku kepada tingkah laku yang menurunkan atau rendah risikonya adalah merupakan cabaran utama yang kami hadapi sebagai pakar perubatan kesihatan awam. Sama juga dengan penyakit yang lain. Misalnya kita mencadangkan supaya tidak mengambil makanan yang mempunyai banyak garam, tidak mengambil makanan yang mempunyai lemak tinggi untuk mengelakkan penyakit darah tinggi dan juga kencing manis dan juga penyakit jantung. Tetapi masih juga ramai yang mengambil risiko tadi. Jadi begitu juga tindakan untuk memberikan pendidikan kesihatan harus kita teruskan, dan ini merupakan tanggungjawab penting yang harus dipikulkan bukan saja oleh pakar-pakar kesihatan awam tetapi juga oleh ahli-ahli masyarakat dan ketua masyarakat dan juga ketua-ketua masyarakat dapat memberikan sama-sama sokongan. Kalau tidak nanti kita khawatir apa yang berlaku sekarang, situasi di China, kes meningkat secara mendadak di satu tempat di Shanghai, dan ini kita harapkan tidaklah berlaku di Malaysia sehingga boleh menyebabkan kita balik kepada
waktu di mana kita mau melakukan PKP dan sebagainya. Ini merupakan satu situasi yang amat malang. Jadi dalam merayakan hari raya dan juga kelonggaran yang diberikan, harus kita mempunyai sifat tanggungjawab. Ahli-ahli masyarakat harus sentiasa peka dengan keperluan untuk mengelakkan daripada situasi yang ada sekarang ini menjadi lebih buruk. Prof, kalau saya mengambil kepada kenyataan oleh KKM, ianya bukanlah kebebasan mutlak. Ianya kalau pelitup muka tu hanya di luar sahaja yang tidak perlu guna, bila masuk dalam bangunan masih lagi perlu. Jadi ada yang kata, oh rugilah beli pelitup muka baru beli satu kotak tadi. Bagaimana kita nak kata kat mereka bahawa, hey, masih perlu lagi pakai pelitup muka, dan juga ini berdasarkan sains dan juga berdasarkan data, ada logik di sebaliknya, dan logik itu mungkin tidak popular untuk kita fahami. Mungkin Prof dapat memberikan penerangan di sudut itu. Itulah apabila kita merayakan kelonggaran tadi, kena hati-hati. Jadi kita tidak mahu mereka, ahli masyarakat kita mendapat mesej yang salah. Sekarang ni kita dah merdeka, sudah bebas. Ingat, kita bukan menuju ke arah zero COVID-19. Cuma bilangan kes hari ini pun dilaporkan lebih kurang dalam 2,000 ke 3,000 kes. Ya. Hari ini dikatakan 2,000 lebih. Ya. Jadi kes itu sentiasa berada, tapi kita berada dalam fasa di mana tahap untuk kebolehjangkitannya jauh lebih rendah, dan pada masa yang sama sistem kesihatan kita sudah pun pulih sedikit dari menangani masalah-masalah komplikasi di COVID-19, terutama di kategori yang keempat dan juga yang lima tadi. Dan salah satu daripada senjata utama yang kita lihat tadi adalah selain daripada memakai pelitup muka, physical distancing, adalah imunisasi ataupun vaksin. Jadi jangan pula sampai ada mengatakan nanti kita tidak perlu mengambil vaksin yang dos ketiga ataupun dos keempat seperti mana yang kita cadangkan. Semua ini dilakukan dengan tujuan supaya kita nak maintainkan supaya momentum dari segi bilangan kes dan juga insiden tadi terkawal. Jadi ahli masyarakat harus sentiasa terus diberikan bimbingan supaya mereka tidak merayakan dengan sepuas-puasnya sehingga menyebabkan kes tadi meningkat. Jadi kita masih lagi berada dalam fasa yang belum lagi betul-betul dapat menyelesaikan masalah COVID-19 ini. Kita faham bila sebut perkataan merayakan kebebasan, saya tahu ramai juga dah tak sabar nak beraya, dah kemas barang dan sebagainya. Tapi Dr. Diki Budiman terlebih dahulu sudah mudik lebaran pulang ke kampung halaman di Indonesia dari Australia. Dan antara kelonggaran di Malaysia juga ialah mereka yang ingin tiba di Malaysia, pengembara warga negara ataupun bukan warga negara yang sudah lengkap vaksinasinya, tak perlu lagi membuat ujian saringan COVID-19 seperti sebelum ini. Dan inilah realiti dunia pada hari ini. Kerana kita mahu bergerak bebas dari satu negara ke satu negara. Banyak negara di belah Asia juga sudah membebaskan ataupun membuka sempadannya. Kalau tidak, takkanlah masakan Dr. Diki juga dapat mudik lebaran pada tahun ini. Ini perlu kita fahami dalam konteks pengurusan pandemik secara keseluruhan juga. Antara lain ialah keseragaman SOP, keseragaman kelonggaran dan sebagainya. Adakah kita di belah dunia sebelah sini sudah bersedia sepenuhnya, dan juga bagaimana kita melihat bahawa perlunya lagi kerjasama yang akrab antara negara untuk kita mendepani pasca pandemik ataupun menuju ke arah endemik ni, Dr. Diki, pada pandangan doktor? Ya, kita saat ini dalam masa pandemi ini sebetulnya melihat dengan jelas ya betapa important ya, sangat penting sekali kolaborasi antar negara. Dan di sini tentu bukan hanya bicara bahwa ada keseragaman, tapi juga sebetulnya bagaimana kualitas dari prosedur yang harusnya kita lakukan. Sebetulnya kita punya safeguard dari global security yang namanya International Health Regulation yang sudah direvisi 2005. Sebetulnya saya terlibat dalam revisi itu. Nah, namun pada kenyataannya, jangankan kita di kawasan, negara-negara Eropa, negara Amerika pun ternyata tidaklah atau belumlah menerapkan itu ya, masalah standar dari International Health Regulation. Bahkan Amerika tuh ranking nomor 1 di Global Health Security Index, tapi kasusnya, kematiannya itu paling tinggi gitu. Nah, ini menunjukkan bahwa sebetulnya secara fakta bahkan dari riset para ahli global security belum ada negara yang siap. Nah, dalam konteks inilah adanya pelonggaran di kawasan dalam hal ini ASEAN region
ini saya sepakat harus dilakukan dengan saksama kita bilang, atau sangat gradual dan sangat hati-hati itu. Karena bagaimanapun kita tahu kondisi dunia saat ini masih dalam status akut pandemi karena WHO, kebetulan saya expert panel untuk WHO untuk recovery pandemi, itu kita sepakati 70% dari total populasi di dunia mendapat 2 dosis, itu baru kita bisa katakan kita lewat fase akut. Dan itu belum ternyata, gitu kan, itu belum. Nah, termasuk di Indonesia, saya realnya di Malaysia, saya belum tahu, tapi tampaknya sama dengan Indonesia. Nah, ini yang harus kita sampaikan pada publik ya. Kita sampaikan pada masyarakat bahwa situasi masih serius, situasi masih pandemi. Sehingga apa yang disampaikan tadi, Prof. Said, kemudian sebenarnya Dr. Rohaizat juga sudah menyampaikan bahwa ini kan pelonggarannya gradual, tidak totally lost gitu kan. Nah, ini sangat harus disampaikan dengan strategi komunikasi risiko yang tepat, yang benar. Karena kalau tidak, dimaknainya berbeda dan itu berbahaya. Karena merubah lagi menjadi mandatory mask itu tidak mudah. Itu yang terjadi di Amerika. Lonjakan lagi, dimandatori lagi, banyak orang nolak akhirnya. Nah, karena dianggap tidak konsisten. Tidak konsisten. Kenapa dong kalau buru-buru? Karena sebetulnya yang bisa dan kalau boleh saya sarankan, dan ini saya sarankan kepada Pak Jokowi dan pemerintah di Indonesia, harus hati-hati. Sebaiknya melihat indikator itu, karena kebetulan saya terlibat dalam beberapa event dari pandemic epidemic. We have to wait at least 3 months to make sure everything is under control. 3 months itu setidaknya 3 kali 28 hari. Itu yang waktu SARS tadi disampaikan, waktu SARS kita tunggu statusnya berakhir itu 3 bulan. WHO kita tunggu itu menunggu 3 bulan kita. Nah, artinya sekarang pun kalau mau secure, aman, dan tentu ini akan kebaikan bersama, itu sebaiknya 3 bulan kita lihat. Dan tentunya bicara kolaborasi ini menjadi penting. Kalau bicara satu negara, apalagi kita negara serumpun dan bertetangga, bicara global security, kalau satu negara tidak aman, itu tidak aman buat lain. Jangankan satu negara, satu wilayah. Ingat, bicara pandemi, itu berasalnya dari satu orang, pandemi itu. Itulah sebabnya dalam epidemiologi, we call it zero case. Zero case itu satu loh. Nah, artinya every single one of us itu punya peran yang sangat penting. Jadi kalau kita lose, kita abai, itu yang berbahaya. Bahkan ada satu orang aja karena ini merasa, wah ini di luar nih tidak pakai masker, tidak perlu tes masuk Malaysia, masuk Indonesia. Ya kalau tidak dibangun dulu literasinya, self-awareness-nya dengan strategi komunikasi risiko, mereka akan abai. Nah ini yang berbahaya. Bahkan sebetulnya WHO itu mentargetkan kita bisa pakai barcode kan untuk sertifikat internasionalnya. Bahkan saya masuk Malaysia, masuk mana, saya liatin barcode-nya. Tapi in reality, even di Indonesia itu belum bisa. I can frankly say ya, Pak Prof. Saya dan Dr. Rohaizat, saya di Indonesia akhirnya saya vaksin keempat dan vaksin kelima. Saya berarti 5 vaksin. Padahal di Australia saya sudah punya 3 dosis vaksin. Karena merge itu ternyata tidak mudah. Tapi itu kalau kita aware, kita ingin taat dan lain sebagainya. Nah, artinya ini masih menjadi isu dan ini penting sekali, terutama dalam hal ini bukan hanya melonggarkan, kita harus punya tools juga mengukur efektivitas dari pelonggaran itu. Karena kalau tidak, bagaimana kita bisa pastikan everything is fine? Ya kan begitu. Jadi kalau misalnya masuk Malaysia is okay, tidak ada tes misalnya, tapi kita harus lakukan sampling sebetulnya. At least dari sampling itu kalau ketemu kurang dari 1% test positivity rate, itu kita bisa confidence everything so far is fine. Tapi sepakat dengan Prof. Said tadi, ini sesuatu yang harus dipantau regularly, continuously, karena Bang Zulfikri juga sudah sampaikan, ini dynamic. Even now at the global level kita tahu ada hepatitis yang sebetulnya belumlah dilingkan secara langsung kepada
COVID-19, tapi the last hypothesis dari hepatitis pada anak ini itu jelas, clearly mereka menyatakan mungkin ada link dengan varian baru dari COVID-19. Artinya kita harus tetap waspada itu, Bang Zulfi. Dr. Diki, dalam masa yang sama, mengawal dan juga menguruskan persepsi publik ataupun persepsi masyarakat itu juga satu hal. Kita akui bahawa ada kelesuan pandemik di kalangan masyarakat. Itu sebab tidak hairanlah kalau kita meraihkan apabila ada kelonggaran tidak perlu pakai pelitup muka. Ada rakan saya baru balik daripada luar negara, dia kata, kenapa kena pakai pelitup muka? Saya pergi Eropah tak payah pakai pelitup muka. Walaupun terkesan dengan COVID-19 akhirnya pada apabila pulang ke Malaysia. Justru bagaimana menguruskan perkara ini dengan baik? Ada yang mengatakan bahawa belah barat itu lebih advance daripada belah Asia kerana kita terlampau rigid, terlampau takut dan juga terlampau ketat kawalannya. Lambat untuk melonggarkan ini. Tapi Dr. Diki juga mengatakan bahawa kita tidak pernah ketinggalan dalam pengurusan sistem kesihatan awam dalam dunia sebelah sini. Walaupun kita mungkin tidak nampak semoden ataupun terbuka negara-negara di belah barat. Mungkin ada sesuatu yang kita perlu akui yang betul dilakukan di peringkat Malaysia, di Australia ataupun di Indonesia. Mungkin kita perlu pelajari sesuatu di sini. Ya, satu hal yang harus kita sadari lah, pada strategi COVID-19 ini, itu tidak ada satu negara pun yang bisa mengklaim I'm the best. No, tidak ada satupun. Semua learning by doing. Dan walaupun ada tools-toolsnya jelas, testing, tracing, ya, vaccination atau public health measure itu jelas. Tapi how to combine all of this strategy itu that's the another question. Sehingga setiap negara tentu punya kelebihan kekurangan. Tapi satu hal tentang masker atau what you call it, peliput muka, ya, itu jelas sangat efektif. Kita merefer saja pada awal pandemi ini. Waktu Wuhan, dan itu belum ada vaksin kan, belum ada obat, belum ada screening apapun. Ketika perjalanan keluar tuh dari Wuhan, banyak orang, bahkan perjalanan terjauh waktu itu ke Kanada. Satu pesawat itu ada terdeteksi 2 kasus positif pada saat itu. Di awal-awal, masih di bulan Februarian akhir lah. Nah, dari 2 kasus positif itu semua dikarantina satu pesawat. Tapi yang tidak ada ditemukan yang positif. Dari setelah 2 itu positif, yang lainnya bahkan setelah 2 minggu masih negatif. Yang setelah dilakukan ini ada di jurnal sudah dipublish. Artinya yang diketahui adalah semua memakai masker begitu ketat karena ketakutan. Maskernya rata-rata N95 dan ini membuktikan how effective masker. Gitu. Padahal kita tahu saat itu belum ada vaksin. Orang nggak dites, maksudnya nggak di-screening sebelum masuk pesawat. Ini adalah bukti sangat nyata. Ditambah lagi memang pesawat itu salah satu moda transportasi yang paling aman dengan HEPA filternya. Nah ini yang harus disampaikan pada publik bahwa contoh nyata ya, bahwa di kawasan timur ini kebiasaan pakai masker ini tidak bisa atau belum dikalahkan oleh negara-negara barat. Mereka boleh mengatakan advance dalam teknologi dan lain sebagainya. Tapi pada gilirannya sekarang mereka semakin mengakui, bahkan Amerika sekarang, yang nggak terbiasa pakai masker. Bahkan hero mereka itu bukan pakai masker, kan? Beda dengan Asian, ditutup matanya. Nah, ini adalah culture yang akhirnya dicoba ditiru oleh Western. Karena efektif. Bahkan saya ingin memperkuat apa yang disampaikan Prof. Said tadi, event terakhir bukan hanya 80% efektivitas, bahkan ada yang lebih dari 90% dengan masker yang kuat. Nah, ini adalah kelebihan kita. Jadi, dan vaksin dan masker ini 2 senjata yang menurut saya sebagai epidemiolog, ini adalah senjata yang harus kita tahan-tahan belakang lah. Gitu. Belakang benar diangkatnya. Yang lain karena recovery, ekonomi, dan lain sebagainya, oke lah lakukan pelonggaran. Tapi bicara masker, saya sangat merekomendasikan ini harus terus kita jaga karena ini terbukti efektif. Cara paling mudah untuk kita mengawalnya sebelum kita ada dapat vaksin sehinggalah ada vaksin sekarang ini sekalipun. Datuk Dr. Rohaizat, mungkin kita dapat fahami juga apa yang kita perlu lakukan sekarang. Ada kelonggaran,
bagaimana kita mengukur keberkesanan kelonggaran yang diberikan. Satu, dan tugas utama Kementerian Kesihatan dan juga masyarakat keseluruhannya melindungi diri kita dengan vaksinasi, kerana vaksinasi di kalangan kanak-kanak masih lagi rendah dalam konteks kita di Malaysia. Malah dos penggalak pun ada lagi yang tak penuh, belum dapat angka yang sepatutnya, walaupun sebenarnya fakta dan juga buktinya apa yang kita capai pada hari ini terbukti dapat dilakukan kerana vaksinasi. Tugas dan juga cabaran yang kita perlu pergiatkan pada hari ini, Datuk Doktor. Terima kasih Cik Zulfitri Yusof. Satu cabaranlah kepada rakyat Malaysia, ya, bagaimana kita boleh terus mengharungi hidup dengan COVID ini. Dan tadi pun disebutkan oleh Dr. Diki, negara-negara luar dan sebagainya. Kalau saya ingin mengimbas kembali, kita bukan hanya melihat negara itu dari satu negara kita lihat secara am. Bila kita lihat satu negara itu, kita kena lihat bagaimana vaksinasi mereka. Speed of vaksin, bila dia mula vaksinasi berbanding dengan Malaysia. Jadi sebab itu ada yang mengatakan Malaysia, tadi disebutkan Malaysia ketinggalan. Tapi mereka dapat mulakan vaksinasi lebih awal. Ada juga kita tengok bagaimana peningkatan vaksinasi di negara berkenaan. Itu dari segi vaksinasi. Dari segi kedua, kita kena lihat bagaimana sistem kesihatan mereka banding dengan Malaysia. Jika kita kena lihat nombor 3, masyarakat. Jadi untuk mengadaptasi atau membuat perbandingan satu negara dengan satu negara yang lain, kita kena melihat agak-agak perkara yang hampir-hampir sama lah. Agak-agak perkara yang hampir sama. Jadi baru boleh kita lihat. Dan saya masih ingat lagi sebelum kita dapat COVID, dapat vaksin COVID, dia diwujudkan di dunia, media juga pernah bertanya kepada saya bagaimana, dan saya nyatakan pada masa itu ada 3 vaksin COVID yang amat berkesan pada ketika itu, ya, pada tahun 2020, pada tahun 2021. Vaksin COVID yang pertama adalah pelitup muka. Pelitup muka. Vaksin COVID yang kedua, selalu mencuci tangan. Dan vaksin COVID yang ketiga pada masa itu adalah penjarakan fizikal 1 meter. Itu adalah satu-satunya vaksin COVID yang 3 jenis vaksin COVID yang berupaya. Dan buat masa ini, kalau kita lihat tadi Cik Fitri menyebut bahawa kadar vaksinasi memang ada golongan yang masih rendah, ada kelompok yang masih rendah, walaupun secara keseluruhan di Malaysia, secara keseluruhan kita ada 84.9% semua golongan telah diberikan vaksinasi, di mana golongan remaja, golongan dewasa 98%. Kita katakan hampir 99% lah. Walau bagaimana remaja 96%. Dan tadi disebutkan bahawa kanak-kanak, ya, kanak-kanak 42.3% saja yang dapat sekurang-kurang 1 vaksin. Dan yang dapat 2 vaksin lebih kurang 21.4%. Jadi golongan-golongan ini memang perlu diberikan motivasi. Jadi antara perkara yang perlu kita laksanakan, vaksinasi perlu diteruskan. Dan nombor 2, vaksinasi fizikal tadi, penjarakan fizikal, pemakaian penggunaan cuci tangan, pelitup muka pun kita kena teruskan pada lokasi-lokasi, pada tempat-tempat tertentu. Dan di pihak KKM perlu terus siap siaga. Kalau kita lihat contohnya di negara jiran, mereka mengatakan walaupun di Singapura misalnya kata, bila mereka mengeluarkan kenyataan kelonggaran itu, walaupun kelonggaran itu telah diberikan, kesiapsiagaan, pemantauan, surveillance perlu berterusan. Ini adalah penting. Dan selain dari itu, sekiranya terdapat perubahan tertentu, tindakan segera mesti dilaksanakan. Dan sebenarnya dalam situasi ini, pada pandangan saya lah, saya pernah dulu sebagai bekerja di Kementerian Kesihatan, saya menjaga program perubatan. Antara matlamat kami pada masa tersebut, yang pertama adalah melindungi anggota kesihatan, frontliners, ya, daripada dijangkiti. Untuk dapat mask pelitup muka amat sukar. Itu yang pertama. Yang kedua, rawatan kepada pesakit COVID. Supaya diberikan rawatan yang memuaskan, di mana kita baru meningkatkan kadar sembuh, menurunkan kematian. Yang ketiga, yang penting adalah
rawatan kepada pesakit bukan COVID. Jadi sekarang ini kalau kita lihat semasa COVID, hospital-hospital terdapat fully COVID, hospital yang dipanggil hybrid COVID. Jadi sekarang ni apabila kita tetap beralih ke satu fasa lain, peluang yang ada itu kita perlu memastikan rawatan-rawatan pada pesakit bukan COVID yang mungkin tergendala, permedahannya terganggu dan sebagainya, itu perlu diambil kira untuk dipercepatkan kembali. Dan selain dari itu, tindakan-tindakan kesihatan awam terhadap penyakit-penyakit lain. Sebab walaupun ada COVID-19, ada juga denggi lagi, ada juga malaria yang perlu diberikan tumpuan. Jadi tindakan yang antara yang paling penting, saya ulang kembali, semua rakyat perlu mengambil tindakan, semua pihak perlu mengambil tindakan, whole of society approach, whole of government approach, dan juga Kementerian Kesihatan khususnya sebagai lead agency teruskan siap siaga. Teruskan pemantauan, lihat trend ya. EPID 1, EPID 2, minggu EPID ketiga, minggu EPID keempat, dan terus pantau bukan hanya pesakit baru, tetapi kita kena lihat bilangan kes tahap 3, 4 yang masuk hospital, juga lihat bagaimana ICU digunakan, unit rawatan rapi, dan juga kematian, dan juga broad index, dan juga lain-lain parameter secara bersepadu. Itu yang amat penting. Datuk Dr. Haizat, satu perkara yang saya perhatikan, ni pemerhatian bukan pakar perubatan ataupun tidak ada banyak ilmu perubatan. Rakan-rakan saya ada yang kena 2 kali COVID-19 contohnya. Ada yang dalam tempoh 3 bulan, 2 bulan ni kata, saya tak cukup nafas, tak fit seperti dahulu. Ini mereka yang sihat, yang masih lagi muda. Ada yang ada penyakit, sudah pasti ada kesan jangka masa panjang kerana COVID-19. Anak-anak kecil juga mungkin ada kesan akibat jangkitan yang dahulu. Justru adakah di fasa ini masyarakat juga perlu dididik bahawa apabila anda pernah dijangkiti COVID-19, penjagaan kesihatan anda perlu lagi lebih teliti dan juga perlu mesra dengan hospital dan juga klinik. Ini bukan untuk menakut-nakutkan, tapi untuk menjaga diri. Sejauh mana kita bersedia ke arah itu, long COVID dan sebagainya. Kerana ramai lagi yang masih lagi keliru, yang agak-agak sahaja. Dia berjalan, dia kata, saya tak cukup nafas lah semenjak kena COVID 2 minggu lepas, dan kita tidak ada jawapan dan juga solusi dan juga dibincang secara serius. Pada pandangan Datuk Doktor, bagaimana sebenarnya ini turut perlu diberikan tumpuan selain kita cerita pasal kelonggaran ini? Ya, tepat sekali. Jadi kalau kita lihat tadi, bukan hanya, saya ulang balik, bukan hanya untuk pesakit COVID, tetapi pesakit bukan COVID. Dan sekarang kita lihat perkara yang dibangkit iaitu long COVID. Ada juga statistik mengatakan 30% dan sebagainya. Dan ada juga yang menyatakan yang long COVID ini boleh dialami tidak bergantung kepada tahap ketenatan semasa serangan pertama berlaku. Jadi kalau kita lihat di Kementerian Kesihatan, khususnya pada peringkat awal, semua pesakit yang masuk ke hospital memang diberikan tarikh temu janji, janji temu untuk melihat adakah mereka menghadapi masalah-masalah lain. Dan sekarang ni, apabila kita lihat ramai yang dapat sakit, kalau dapat kategori 1, majoriti, dan kategori 2, dan mereka ini pun masih perlu melihat sama ada mereka mempunyai gejala-gejala long COVID. Kalau ada yang gejala-gejala yang serius dan perlu rawatan, saya nasihatkan segeralah pergi ke hospital. Dan untuk masa kini amat mudah, kita type saja perkataan long COVID, kita boleh baca sepenuhnya apa tanda, apa gejala, bagaimana mencegah, bagaimana untuk mengatasi dan sebagainya. Jadi bukan hanya setakat kelonggaran, betul, kelonggaran bukan hanya memansuhkan sepenuhnya, kelonggaran mana dia tidak ketat, baju tidak ketat dan tidak buka langsung, dia longgar, maknanya selesa, tapi masih jadi ada kelonggaran, jadi berbeza situ. Ini adalah kelonggaran yang diberi. Dan kita selain daripada kelonggaran, kita akan melihat penyakit-penyakit lain yang pada masa tahun 2020, tahun 2021 dan tahun ini yang terpaksa kita secara mahu atau tidak sedikit sebanyak tergendala rawatan. Itu pun nak dipastikan, itu rawatan pesakit. Tetapi selain itu, rawatan dan pencegahan bagi program-program aktiviti kesihatan awam, untuk penyakit-penyakit lain, penyakit-penyakit kronik dan sebagainya juga tergendala semasa pandemik, itu masuk diteruskan. Dan seterusnya yang terkini saya bersetuju, long COVID itu juga kita perlu teruskan berikan pendidikan pada
kepada para pesakit, pada rakyat. Profesor Datuk Dr. Syed Al-Junaid, mungkin ini satu perkara yang perlu ada dalam pemikiran masyarakat. Kelonggaran itu ada. Sekarang ini bukan sahaja untuk mengelakkan jangkitan COVID-19 tu, tetapi menguruskan COVID-19 itu untuk jangka masa panjang. Kita mungkin suka pelitup muka tak payah pakai, tak payah scan, boleh berjabat tangan, tetapi ancaman pasca COVID dan juga ancaman COVID yang akan datang ini berbeza dan juga memerlukan kefahaman daripada masyarakat. Adakah itu kita bergerak ke arah itu dalam persepsi dan juga pengetahuan masyarakat pada hari ini, pada pandangan Datuk Doktor, dan juga apa yang kita boleh lakukan? Ya, kalau kita lihat banyak kita pelajari daripada pandemik COVID-19 ini dibandingkan dengan pandemik sebelum ini. Ini adalah pandemik yang mempunyai skala yang cukup besar. Pada masa yang sama berlaku semasa kita mengalami berbagai masalah dalam sistem kesihatan. Jadi satu perkara yang kata-kata blessing in disguise apabila berlakunya COVID-19 ini, kerajaan memberikan tumpuan dengan memberikan dana yang besar. Kita lihat dana dicairkan untuk membeli vaksin dan sebagainya. Kalau kita bercakap berkaitan dengan kesiapsiagaan untuk bersiap sedia bagi mengatasi ataupun menghadapi kalau ada pandemik lain yang pada masa hadapan, apa yang kita diterbitkan atau disarankan oleh penyidik daripada Global Burden of Disease yang baru dipublishkan dalam jurnal Lancet baru-baru ini, kita memerlukan hampir 50% tambahan sekurang-kurangnya daripada sistem keuangan yang masuk dalam sistem kesihatan bagi mengatasi segala masalah-masalah berkaitan dengan situasi yang ada sekarang, termasuk juga memberikan rawatan bagi mereka yang mempunyai risiko tinggi dan juga untuk bersiap sedia bagi mengatasi masalah long COVID. Jadi ini merupakan satu perkara yang besar. Saya rasa banyak negara dunia tidak mempunyai rancangan dan juga tidak mempunyai keupayaan untuk menyediakan sistem keuangan dan juga sistem pengurusan daya manusia yang mencukupi bagi mengatasi impak daripada COVID-19 ini. Dan kita harus ingat bahawa salah satu sebab mengapa diberikan kelonggaran juga adalah kerana untuk merancakkan kembali ekonomi. Kita tahu di Malaysia diumumkan GDP kita mengalami pengucupan sehingga 5 ke 6%. Jadi apa yang telah kita lakukan mungkin 10-15 tahun yang lalu untuk meningkatkan sistem negara kita dengan meningkatkan pendapatan per kapita kita, sekali datang COVID-19 ini dalam waktu yang pendek habis semuanya terganggu dan kita akan mengambil masa yang paling lama untuk menghadapi masalah ini. Jadi saya rasa sistem kesihatan kita harus kita perbaiki dengan sebaik mungkin supaya kita boleh mempersiapkan diri untuk menghadapi apa saja pandemik yang akan berlaku di masa hadapan, termasuk juga dengan perubahan-perubahan kepada varian-varian baru. Ini merupakan natural history daripada virus. Mereka akan sentiasa berubah-ubah virus ini untuk survive. Jadi kita perlu perbaiki situasi ini supaya dapat menghadapi situasi yang mungkin kita tidak tahu keadaannya yang akan berlaku pada masa hadapan. Dr. Diki, dalam tempoh 2 tahun pandemik ini, kita adaptasi pelbagai perkara. Dahulu tak pakai masker, pakai pelitup muka, sekarang kita pakai. Kalau nak ada separuh negara seperti Singapura contohnya, beberapa minggu lepas, dah dilonggar pun masih lagi semua rasa kena pakai sebab takut kalau kena COVID. Ini kebiasaan dalam 2 tahun. Kita beradaptasi kerja daripada rumah, kita menjaga jarak, kita menjaga cara kita untuk bersin ataupun batuk contohnya. Ini perkara-perkara bagus yang kita pelajari ketika waktu susah COVID-19. Justru apabila ada kelonggaran ini, bagaimana kita mahu katakan kepada masyarakat, ada tabiat bagus ataupun praktis yang bagus itu perlu dikekalkan dan tak susahkan kita pun untuk berhadapan dengan ancaman-ancaman baru. Pada pandangan doktor, bagaimana ada pemikiran yang sebegitu? Ya, kita harus ingat ya bahwa ketika kita melawan atau kita saat ini melawan COVID-19, kita mendasarkan pada prinsip dari bagaimana penyakit ini menular. Dalam hal ini melalui udara kan. Jadi ini adalah penyakit respiratory infection. Jadi yang ditularkan tentu artinya lewat udara, walaupun dampaknya sistemik dia. Tapi penularannya kan lewat udara. Sejauh ini kita jelas main mode-nya itu di situ. Nah, artinya
intervensi yang disebut dengan prevention itu kan ada primary prevention, secondary prevention, itu akan merujuk pada itu yang utama. Dan tadi yang disampaikan misalnya Dr. Rohaizat menyinggung masalah long COVID ya itu kan secondary prevention sudah juga harus masuk dalam upaya itu. Nah, masker itu sudah harus disampaikan pada publik, ini bukan masalah sekarang sudah baik, tidak akan sakit, kalau sakit ada obatnya atau sudah divaksin. Tapi bicara long COVID, kita belum punya clear answer bahwa kalau sudah divaksin betul-betul totally free dari long COVID, kan belum ada gitu. Nah, itu yang harus disampaikan pada publik sehingga ini adalah bagus. Sebagaimana ketika kita berhasil mengendalikan di dunia bahkan masalah kolera. Kolera itu kan waterborne disease. Yang kita perbaiki adalah kualitas air. Nah, sekarang kalau kita bicara udara, either way, apakah kita sudah lakukan proteksi dengan memakai peliput muka itu, atau kita perbaiki kualitas udara indoor kita dan outdoor kita. Sudahkah itu? Kalau negara maju, kita singgung lagi, mereka di sekolah-sekolahnya itu sudah syaratnya pakai HEPA filter, pakai indikator untuk level CO2 yang harus di bawah 1000 ppm. Nah, kita sudah itu dengan ultraviolet C bahkan sebagian. Nah, kita di kawasan kan kita bisa pertanyakan itu, untuk khususnya di rural area kan sulit, atau di bahkan urban area juga belum tentu. Nah, ini artinya masih ada fase-fase yang harus kita jaga ya, masalah peliput muka. Dan karena ini juga penyakit yang sangat link kuat dengan behavior, ya makanya perilaku yang memang baik dan bisa mengurangi bukan hanya masalah penyakit saluran pernapasan seperti COVID, tapi kan TB, lain flu. Bahkan selama pandemi 2 tahun ini, infeksi flu itu jauh menurun. Bisa kita lihat, jarang di antara kita batuk pilek. Nah, ini adalah hal yang baik. Jadi saya kira perlulah nanti kita, maksudnya masing-masing negara tentu berbeda bagaimana strategi, tapi setidaknya perilaku yang baik ini harus kita jaga ya, harus kita jaga. Sebagaimana namanya berdampingan nanti dengan katakanlah bicara dengue fever, kita sudah Malaysia, Indonesia kan daerah yang endemik nih di dengue fever. Kita sudah harus membiasakan kalau musim hujan cek semua daerah breeding dari mosquito itu menyamuk itu kan, dan itu kan early detection-nya sudah begitu. Kita cegah paling awal di hulunya. Kalau nggak bisa di breeding site, mundur lagi pakai kelambu atau pakai apa gitu. Nah, kemudian mundur lagi, ya pakailah di kulitnya. Nah, itu seperti masker. Nah, ini yang tentu kita masih punya PR gitu. Jadi sekali lagi penyampaian seperti ini menjelaskan, ya tentu dengan bahasa yang mudah dimengerti masyarakat, akan membangun yang disebut dengan dalam strategi komunikasi risiko disebut dengan risk perception gitu. Jadi mereka akan terbangun, mereka akan bisa putuskan, daerah saya begini, tapi kewajiban kerajaan adalah mensuplai data, memberikan informasi, ini daerah Anda, ini daerah merah nih, daerah bahaya. Nah, ini yang akhirnya membangun kebiasaan-kebiasaan baru itu. Saya ada berbaki lebih kurang 6 minit sahaja, tidak cukup masa untuk orang-orang yang hebat. Tetapi ini adalah detik-detik terakhir, malam-malam terakhir Ramadan dah nak menuju ke Aidilfitri, Lebaran. Kita menjagakan kes akan meningkat dan juga Lebaran juga inilah Lebaran yang paling insya-Allah paling meriah dalam tempoh 2 tahun. Tetapi ancaman COVID-19 itu masih lagi ada. Kelonggaran yang diberikan juga memberikan makna silaturahim yang lebih mendalam. Kini kita boleh berjabat tangan tanpa perlu jarak dan juga mampu tersenyum bersama sanak saudara tanpa perlu memakai pelitup muka. Cukup bermakna Lebaran kali ini. Tetapi dalam masa yang sama, mungkin ada peringatan yang perlu diberikan oleh pakar-pakar kesihatan awam kita. Saya mulakan dengan yang paling jauh di Kuwait. Profesor Datuk Dr. Syed Al-Junaid, mungkin pesanan dan juga peringatan sesama kita dalam kita menyambut Lebaran pada kali ini dan juga menyesuaikan diri dengan keadaan COVID-19 masih lagi menjadi ancaman. Ya, dalam menyambut Lebaran tahun ini bersamaan pula dengan kelonggaran SOP yang diberikan oleh Kementerian Kesihatan dan juga pihak kerajaan, saya amat mengharapkan supaya ahli masyarakat kita mengambil langkah yang bertanggungjawab untuk mematuhi arahan-arahan yang dilakukan, dan jangan lupa dalam menyambut Hari Raya kita masih lagi berhadapan dengan COVID-19
dan kita harus bertanggungjawab menjalankan tugas kita setiap individu supaya sama-sama dapat mengurangkan kemungkinan untuk COVID-19 ini ditularkan lagi. Itu mesej saya kepada ahli masyarakat. Mesej yang simple tetapi perlu dilakukan. Dr. Diki, mungkin salam lebaran dari Indonesia. Mudik lebaran kali ini. Dr. Diki dalam satu komennya di media Indonesia mengatakan bahawa kalau nak berhari raya, sebelum makan itu tanya dulu saudara, dah cukup vaksinasi ke belum? Baru kita dapat beramah mesra. Jadi ini perkara-perkara yang mungkin janggal sebelumnya. Tetapi sesuatu perkara, kelonggaran yang diberikan, kemeriahan itu masih dapat dirasakan. Tapi peringatan bersama tentang vaksinasi, kesihatan awam dan juga kesihatan sama ahli keluarga. Kerana silaturahim itu lebih bermakna kalau kita ambil berat sesama sendiri. Pandangan Dr. Diki dalam kita menyambut lebaran yang akan datang ini? Ya, kita syukuri ya ada kesempatan seperti ini di tahun ketiga pandemi ini, dan kesempatan yang diberikan oleh kerajaan ini atau pemerintah ini harus disertai dengan responsibility ya, tanggung jawab sosial, dan ada perlu self risk assessment. Itu yang disampaikan Bang Zulfikri. Itu sebenarnya maksudnya adalah bagaimana kita menilai risiko kita. Sudah kita divaksin booster belum? Kita punya gejala tidak? Dan bagaimana orang yang dekat dengan kita, yang kita kunjungi? Dan itu yang harus kita lakukan ketika melakukan aktivitas. Mau itu sholat taraweh, sholat Idul Fitri, halal bihalal ya. Nah, ini yang harus kita lakukan. Self risk assessment ini akan menyelamatkan kita, keluarga kita dan masyarakat, dan berkontribusi pada kerajaan dalam menurun, karena bagaimanapun antara mobilitas yang tinggi dengan persebaran penyakit itu kawan akrab. Jadi potensi peningkatan jelas ada. Masalahnya adalah bagaimana kita nanti mencegahnya gitu. Dan walaupun itu tidaklah akan sebesar 2 tahun terakhir, karena sudah landscape immunity memang memberi modal yang besar. Tapi overconfidence itu cenderung akan berbahaya. Ini yang saya sampaikan, jangan sampai euforia karena pandemi masih ada. Dr. Rahizat Yun, Aidilfitri itu kembali kepada fitrah kepada silaturahim, tapi mengambil berat antara satu sama lain, sama saudara juga penting juga di Aidilfitri ini. Bagaimana selitkan juga aspek kesihatan awam, prihatinnya pada penularan COVID-19, itu benda penting. Bukan perbincangan yang menyeronokkan, tetapi itulah makna Aidilfitri yang berbeza tahun ini dalam kemeriahannya itu. Ya, ini adalah Aidilfitri yang amat berbeza. Setelah tahun 2020 kita tidak dapat beraya, di mana saya ingat lagi pada tahun 2020 saya hari raya pertama saya bekerja pakai baju dan sebagainya, baju raya pergi di hospital pun pakai baju raya. Hari raya kedua begitu juga, dan juga pada hari raya Aidil Adha begitu juga. Jadi kalau kita lihat hari raya tahun ini agak berbeza, di mana setelah 2 tahun, jadi Profesor Datuk Syed ada sebut tadi, ini adalah memang raya. Itu yang kita khawatir. Bukan hari raya. Memang raya sebab mereka beranggapan bahawa kita telah bebas sepenuhnya. Jadi raya inverted comma tadi itu lagi bahaya. Jadi apa yang perlu seperti saya sebutkan, vaksin kita, penjarakan vaksin tadi kita pakai, mask yang betul. Kalau kita lihat di tempat-tempat sesak masih lagi ada pakai mask macam ni, baguslah. Jadi dagu dia tak dapat COVID, hidung, mulut dapat COVID. Ada juga pakai mask macam ni, bagus ya. Hidung tak dapat COVID, mulut dapat COVID. Jadi itu masih penting bila kita tempat yang sesak. Dan kalau kita lihat daripada pembentangan YB KJ, Menteri Kesihatan, bila bersalaman tu dia cuci tangan dan jangan pegang muka, jangan gosok mata tu telah dimaklumkan. Jadi hikmah hari raya kali ini agak mencabar. Sebab seolah-olah tadi benar-benar raya setelah 2 tahun. Setelah 2 tahun tidak dapat beraya. Sebelum ini beraya secara maya. Jadi itu yang amat penting. Yang kedua, saya ingin menyentuh juga di sini bahawa public-private partnership, iaitu kerjasama awam swasta amat penting. Kalau semasa permulaan dulu, Kementerian Kesihatan banyak dibantu oleh sektor swasta. Bantu dalam ujian, meminjamkan ventilator, memberi PPE dan sebagainya. Dan sekarang ni, kita berada dalam fasa perolehan. Saya rasa kerjasama awam swasta perlu diteruskan. Dan yang ketiga, untuk diberitahu juga tadi tentang tindakan kita, saya pasti sebelum saya bersara dulu, dalam penyediaan rancangan Malaysia ke-12,
salah satu perkara penting yang kita telah terapkan adalah tindakan untuk mengatasi wabak. Banyak aktiviti telah dijalankan, malah institusi-institusi tertentu akan dibangunkan, pusat-pusat kajian penyakit juga dibangunkan. Itu saya rasa aspek ketiga, iaitu penerapan dalam rancangan Malaysia ke-12 menangani wabak-wabak yang akan wujud pada masa akan datang. Dan yang keempat adalah tentang statement saya tadi, kenyataan saya bahawa kita akan selamat apabila semua selamat. Ya, kita akan selamat apabila semua selamat. Malaysia akan selamat apabila Indonesia pun selamat dan Singapura pun selamat. Jadi kerjasama kita. Dan yang terakhir saya nak imbas kembali, ya, disebut tadi tentang Encik Zulkifli tentang vaksinasi. Kalau kita lihat sebelum ini banyak kes berlaku dalam kalangan orang dewasa, iaitu pada golongan pekerja. Dan kalau kita lihat sekarang ni vaksinasi pada golongan dewasa dah meningkat. Jadi kluster-kluster tempat kerja berkurangan. Kemudian apabila tahun ini kita lihat kluster-kluster persekolahan. Kerana apa? Kerana berkait dengan vaksinasi pada kanak-kanak sekolah dan juga remaja. Jadi di sini kita ambil kesempatan bahawa ibu bapa di luar sana, mana yang belum anak-anak belum mengambil vaksin bagi golongan yang 5 tahun ke atas, segerakan sebelum bulan Mei ini, dan bagi golongan-golongan berisiko ambillah segera booster dan sebagainya. Dan terakhir, vaksin kita yang penting adalah pelitup muka, cuci tangan, dan bila berada tempat terdesak, jaga juga penjarakan kita, ya. Itulah nasihat saya. Dan kita akan selamat apabila semua orang selamat. Kita akan selamat apabila semuanya selamat, dan dalam kemeriahan kita nak menyambut Aidilfitri, mungkin ini juga refleksi kepada kita untuk mengingati bahawa dalam pada keseronokan kita menyambut Hari Raya, kita ada kehilangan orang yang tersayang akibat COVID-19. Kita jangan lupa waktu sukar kita apabila kita berhadapan dengan kegembiraan kita pada hari ini. Jadi sama-sama kita beringat. Saya mengucapkan terima kasih kepada 3 orang panelis saya yang cukup hebat pada malam ini. Terima kasih kepada anda yang menonton pada malam ini. Semoga ini memberikan manfaat yang cukup hebat kepada anda. Dalam pada kita bercerita mengenai kelonggaran, tanggungjawab yang diberikan itu cukup besar sekali. Sekian saja dialog 3 penjuru untuk minggu ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita jumpa lagi nanti.